grai chyeju kaba sai, dai ni online TV lamang kaw e yu n-gun jaw nga ai KBC hpung shawa masha ni yawng hpe shawng nnan ngwipyaw nga u ga ngu shakram dat ai hku re. Ngai gaw Jahpui ginwang kaw na amung madu hpung shasa Yang Kaw Htawng Hkawng re. Ya chyum ga langai mi shawng hti na re. Mahte laika daw kaba 4, 1 kaw na 4 du hkra hti na re. Dai shaloi e, nat e gumlau hkrum u ga, dai Wenyi gaw Yesu hpe nam mali de woi bang wa nu ai. Shani 40 ya, shana 40 na tup, shi lusha gam ai hpang kawsi wu ai. Shaloi dai gumlau ai wa shi kaw du nna, "Nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, ndai nlung ni hpe muk shatai mu ga, tsun u," ngu wu ai. Shi mahtang htan nna, "Masha gaw muk hte sha hkrung nga lu na n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai," nga nna ka da nga ai, ngu wu ai. Ndai chyum ga kaw mahta nna, ga baw hpe e, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga shing n rai lusha, ngu nna ga baw hpe shadut da hku re. Ndai chyum ga hpe e yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shi hkaw tsun mat ai mungga kaw e, anhte ya tatut sak hkrung ai aten hte e, kaja wa byin nga ai lam hta e, nhtan shai na zawn re ai, lachyum nhtang hku rawng na zawn re ai, ga shadawn mungga law law kaw na ndai mung langai rai nga ai. Ndai chyum ga hpe bai yu dat yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw hkalup hkam ngut rai na sasana nnan hpang nga shaloi, shi hpe e Wenyi e nam mali de woi sa mat wa ai, gumlau hkrum na matu re. Ndai chyum ga gaw, Madu Yesu a gunglau hkrum ai lam masum kaw na shawng nnan na lam rai nga ai, lusha hte sen ai rai nga ai. Ya Yesu gaw shani 40 ya, shana 40 na, lusha gam nna nam mali kaw hkawm ai shaloi shi gaw grai kawsi sai. Dai shaloi shi grai gawng kya mat, grai gawng kya mat ai aten hta e, ndai gunglau ai wa Satan gaw du sa nna, "Nang grai kawsi sai, ndai nlung ni hpe muk shatai na sha u," ngu nna tsun ai. Dai shaloi Yesu gaw, "Masha gaw lusha hte sha sak hkrung ai n re," ngu nna nhtang tsun ai lam rai nga ai. Dai shaloi, kaja wa dai chyum ga hpe yu shaloi gaw, Yesu Hkristu a matu dai aten hta gaw ra kadawn dik ai gaw lusha rai nga ai. Shi a hkumhkrang gaw grai kawsi nna, grai hpang gara rai nna, gawng kya nga ai aten rai sai. Shi kaja wa lusha ra ahkyak dik ai aten re. Rai timung, Yesu Hkristu gaw ndai lachyum nhtang rawng ai zawn zawn i, lachyum kaja wa ra ai hpe e n tsun ai sha, masha gaw lusha hte sha hkrung ai n re, ndai Karai Kasang a mungga hte she hkrung ai nga nna, bai nhtang tsun nna, gumlau ai wa hpe dang kau ai hpe anhte mu lu na re. Dai majaw, ndai chyum ga hpa mahta nna anhte yu shaloi gaw, masha gaw, kaja wa nga jang gaw masha gaw, shani shagu lu na sha na she sak hkrung ai rai nga ai. Dai gaw lusha, n lusha jang gaw masha gaw kawsi wa ai, hpang gara wa ai, gawng kya wa ai, n-gun atsam n nga sai, hkam ja lam n lu ai, dai gaw byin wa na re. Sak hkrung na matu n loi mat sai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, Satan hpe dang ai ga gaw, Masha gaw ndai lusha hte sha hkrung ai n re, Karai Kasang a mungga hte she hkrung ai ngu ai hpe anhte mu lu na re. Ndai hpe anhte bai yu shaloi gaw, ndai dai aten Palestine mungdan Yesu Hkristu sa hkrung ai ndai nam mali ngu gaw, hpun nam mali n re i, nlung ni nga ai, zaibru ni taw ai nam mali rai nga ai. Dai majaw shi, shani 40 ya 40 na hkawm ai shara gaw nlung nam mali rai nga ai. Shi grai kawsi ai aten gaw, shi a makau grup yin kaw nga ai nlung ni gaw, ndai muk kabaw da ai, i, pawng muk kabaw da ai zawn re ai nlung ni taw ai shara rai nga ai. Gaja wa muk tawng hte mung bung ai nlung ni taw ai. Dai shaloi Satan gaw dai hpe ya mu nga ai hpe e sa tsun ai hku ra, ndai nlung hpe muk tawng shatai u, na sha u. Gaja wa Yesu Hkristu a garai atsam marai gaw, ndai muk tawng hpe, ndai nlung tawng hpe e muk lu shatai ai hku re, shi atsam nga ai. Rai timung, ndai muk tawng hpe shi muk, ndai nlung tawng hpe shi muk n shatai ai, dai hpe n hta sha ai, i, muk shatai na n hta sha ai, hpa majaw nga jang gaw, shi gaw Karai a sasana magam gun na hpang wa ai aten re ai majaw, Karai Kasang a ga hpe madat ai hku re, Satan a ga hpe n madat ai, dai hpe anhte mu lu na re. Hpa majaw ndai Satan shangun ai hpe e shi madat dat ai rai yang gaw, shi na sasana bungli gaw Satan a ga de yawng mat wa nna, n awng dang mat na re. Dai majaw, Karai Kasang a ga hpe madat na gaw grai ahkyak re ai, dai majaw, shi gaw Karai Kasang a ga madat ai na, Karai Kasang a mungga hte e Satan hpe dang kau ai hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte grai yak hkak kyin dut nga ai ten re, ana zingli mungkan maru rai nga ndai Covid byin ai aten, anhte a hpung masha ni, mung masha ni, grai yak hkak jang jau hkrum nga ai aten hta e, ndai mungga gaw anhte n-gun la shara rai nga ai. Anhte yak hkak ai kyin dut ai aten hta e, anhte gaja wa sak hkrung ai aten hta e, myit mada shara n nga mat ai zawn, i, anhte a makau grup yin e anhte hkrum hkra ai hta e, Yesu Hkristu ndai gumlau hkrum na matu nam mali e hkawm ai aten zawn rai mat nga ai. Shani 40 ya, shana 40 na, lusha n lusha na, kawsi kyet ai aten hte mung wa bung ai aten re. Dai majaw, anhte gaw ndai aten hpe lu tawt lai lu na matu gaw, anhte ndai gaja wa masha gaw muk hte lusha hte sha hkrung ai n re, Karai Kasang a mungga hte she hkrung ai ngu ai myit n-gun marai nnan lu la shangun ai mungga mung rai nga ai. Rai nna, anhte ya anhte hkrum hkra nga ai, anhte myu sha ni hkrum hkra nga ai hpe yu shaloi mung, shinggyim masha ni, anhte hpung masha ni i, anhte hpung masha ni, anhte a sak hkrung lam hta e, nlung hte muk shatai rai nna, lusha shatai rai nna, sha ai zawn rai nna, sak hkrung ai lam ni mung law law nga ai. Dai gaw hpa majaw i nga jang, anhte a dinghku ni shani shagu hkrum hkra nga ai, wa hkra ai laru rai nga, namhpam malu sha laru mung rai nga ai. Ndai namhpam malu sha gaw, nlung hpe muk shatai na sha ai rai nga ai. Gaja wa namhpam lusha gaw, mai sha ai lusha gaw n re, rai timung sha nga ai. Dai gaw, Satan e shangun ai nlung hpe e muk shatai nna sha ai zawn re. Dai shaloi anhte gaw a sak hkrung lam hta e hkrung na n byin mat wa sai. I, htani htana hkrung na, anhte a hkumhkrang asak hkrung na n mai byin mat sai. Si ai de, ngarai de, dai hku rai wa ai. Anhte dinghku ni hten run mat wa ai. Anhte a hta ra ai lam, gawng kya ai lam law law byin tai wa ai. Dinghku ni tsang ayai wa ai. Dinghku ni hten za wa ai. Sut masa ni hkrat wa ai. Amyu htum mat na zawn rai wa nga ai. Anhte dai ni hkrum hkra nga re, dai gaw, ndai Satan a ga madat na nlung hpe muk shatai nna sha hku re. N mai sha ai hpe e, lusha hku na shatai na sha gaw Satan a ga madat ai hku re. Dai majaw anhte uhpung hpawng shagu, anhte shara shagu hta mung ndai zawn re law law nga ai hku re. Dai gaw, anhte kaja wa sha ging ai, hkam la ging ai, n re ai hpe e hkam la ai, mayun kumhpa la ai, lagu ai, lagut ai, mya ai yawng gaw, ndai nlung hpe muk shatai nna sha ai hpe anhte lu sawn shachyaw la hku re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw, masha gaw, lusha hte sha hkrung ai n re, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga hte she hkrung ai, asak hkrung ai, ngu ai hpe tsun ai gaw, anhte a dinghta sak hkrung lam hpe tsun ai n re, ndai htani htana asak hkrung na matu, Karai Kasang a mungga hte sak hkrung ai ni she htani htana hkrung lu ai, ngu ai, ndai hpe e htawng madun ai hku re. Rai nna, lam langai hta gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Israela amyu sha ni a shingdu labau hpe mung htawng madun ai hku re. Hpa majaw nga jang, ndai Israela amyu masha ni a labau hpe yu ai shaloi, ndai pru mat wa ai laika daw ba 16 1 kaw na 3 hkra de gaw hti ai shaloi e, Israela amyu ni gaw Egutu mung kaw na pru wa ai shaloi e, shanhte ndai Elim ngu ai hte Sina bum lapran kaw e Sin ngu ai nam maling kaw du ai shaloi, shanhte Egutu mung kaw na hpai pru wa ai lusha ni htum mat wa ai. Htum mat wa ai shaloi, Mawshe yan Arun hpe Israela amyu masha ni gaw grai rai na mara shagun marawn jahtau nga hku re. Dai shaloi, Mawshe yan Arun gaw Karai Kasang kaw e hpyi sai. Dai shaloi Karai Kasang gaw, dai shana daw de e Karai Kasang kaw na mungga du wa ai. Nanhte a but nga ai dap shinggan de hpawt de jau jau rawt nna sa yu u. Dai gaw e, nanhte a matu lamu kaw na mana muk jahkrat da ya na re. Lani mi sha law hta mu, lahkawng ya a matu hta jang gaw, dai hpang shani a matu gaw yen mat na re. Rai nna, laban shani du wa ai hta gaw, lahkawng ya a matu mai hta ai, rai hku na matsun ai. Dai hpe yu shaloi, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga gaw, lusha hpe mung shabyin ai re. Rai nna, kaja wa Israela amyu masha ni gaw ndai mana muk sha rai nna, ndai Sina nam mali zai pru jang gaw, shaning 40 ning hkawm ai hku re. Ndai wa ngan sen manga ram re ai Israela amyu masha ni hpe sawn yang, gumgai dingla ma yawng sawn yang sen hkun daram re ai, ndai Israela amyu masha ni gaw, shaning 40 ning gaw e nsi htum mat ai gaw, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga, lusha rai nga ai mana muk hpe sha na shanhte prawn ai re. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, kaja wa masha gaw, ndai lamu ga hpe e shawt achye hkai nna sha ai malu masha hte sha mung hkrung ai n re, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga lusha hte mung hkrung nga lu ai, ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu gaw htawng madun ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni ngai ga hkaw langai lahkawng sha n-gun jaw rai timung, ndai gaw ya aten hta anhte a matu grai rai na ahkyak ai mungga rai na re. Anhte a sak hkrung lam hpe gaw gap ai shaloi, Satan a n-gup kaw na pru ai ga hpe madat na gaw gap na malai gaw, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga lusha hte gaw gap ai rai yang, anhte dai ni na dinghta sak hkrung lam mung, anhte atsawm sha lu gaw gap la nna, htani htana asak mung lu la na re ngu nna, KBC online lamang yu nga ai hpung masha ni yawng hpe grai hkungga ai hte hkungding dat ai hku re, grai chyeju kaba sai.